Nkore media kandi twine munywani waitu kandi yo tiimu yaitu in fact ogu ni staff w'abantu baingi ni staff wa Rwamushana ni staff wa Nkahi kandi MC Kataaro twakwakira sebo? Nyowe nakira sebo. Webare kubayo. Yego bana. Watureeta owanyu kunu omu nshozi n'empanga. Omu nshozi n'empanga omu bisharara. Obwo otwire noogira ngu izi niyo habi na naimwe empanga zanyu ka ntazetegyereza. Hati nikyo nayenda ngu mwije muhareebe mumanye ngu ni habi kwonka niharugayo abantu barungi. Mazima ga Ruhanga ekyaro nokijwekyera kandi n'egomborora ne by the way ku nahika kunu Nkore media kandi twine munywani waitu kandi yo tiimu yaitu in fact ogu ni staff w'abantu baingi ni staff wa Rwamushana ni staff wa Nkahi kandi MC Kataaro twakwakira sebo? Nyowe nakira sebo. Webare kubayo. Yego bana. Watureeta owanyu kunu omu nshozi n'empanga. Omu nshozi n'empanga omu bisharara. Obwo otwire noogira ngu izi niyo habi na naimwe empanga zanyu ka ntazetegyereza. Hati nikyo nayenda ngu mwije muhareebe mumanye ngu ni habi kwonka niharugayo abantu barungi. Mazima ga Ruhanga ekyaro nokijwekyera kandi n'egomborora ne by the way ku nahika kunu nayebuuza nti Kataara niwe ogu orikumanywa na Kampala yoona? Niwe ogu MC Kataara owa promotions niyo arikuza okwo? Yes. Hati okashomera hi? Nkashomerako Kamwengye senior one niyo nagitandikiire. Primary nimanyisa primary. Primary nkashomera aho ishomero rya hariya aha kereziya. Aha kereziya aho. Eryo ishomero eri wareeba nibaryeta Kitwe niho nashomiire mpaka P7. So mbwenu ozariirwe aho wakurira aho. Mazima ninsiima sho n'okukushomesa. Yes. MC Kataara eriizooba twaba nitwijuka kandi ni Women's Day. Washaramu kugira oti kanyijuke kandi nareebaho media nyingi. Wayehurira ota kureba ngu abantu bakubereraho bingi bati? DM Swaga. So wasanga DM Swaga yaruga Mbarara, Mashweko yaruga Mbarara. Nikiri yaruga Mbarara, Massive yoona. Producer Hero, egyo Massive yoona mani nagirizayo, Nkore Media yoona nagireeta, radio stations zoona, Voice of Sheema, TV West ya TV West representinga, represented, Ruhinda ya Voice of presentinga. Rubirizi, Voice of Ruhinda, Hunter Radio, Theo Radio, zoona za Ori representinga. omuntu w'amaani kandi turanga ngu ebintu n'okukora akabungo aka n'okukakora ebintu by'amaani N'okugyezaho munonga. mpora mpora. Mazima Ruhanga naayebare kukuha vision. Yeah, yeah. So MC Kataara, muzagwa muri abaana bangahi? Turi abaana bataano, actually turi abaana mukaaga, abatsigazi bashatu n'abaishiki bashatu. N'abaishiki bashatu. So mukabalansinga. Ekintu kiba kiri well balanced. Naanye nashemererwa ahakuba nashanga na faaza w'owaitu kandi nazaagwa aha owaitu aho turikucakarira in fact aho nyineho n'omukazi aho sayidi ezo. Side z'owaabo so embeera yaitu teri kubi kwonka just ni friend wangye otakarara wankwatamu okuntu so mushana tiyananka banyakitara. Abanyakitara turi busy munonga ebiro ebi ahabw'okuba turi omu ku organizinga shows, director ari omu shooting, bari omu bashutinga kandi nyowe mbe ndi omu shows actually n'okuruga hati ninduga Sembabule na Lyantonde kutebeekanisa eby'eivura ebya kuriya. Haza kandi ninkuhaburaho kankuhabure naha kamera kantu ogihe obwire sebo Munonga. otashobora kuguma nonteera ngu ori Kampala Sunday yoona ori Kampala. Ku nkuba ndiyo mba ninkwasaganya bingi coz ndi omunyamakuru ninza omu field hati ku nkuza tinkuzayo ngu ninza omu byihuri byonka Nakwetegyereza. n'amakuru mba ninkwata entertainment yoona steady naro. Mazima Ruhanga mama wamuha ekihumuro kirungi kandi iwe nitukushabira eshaara ya Best Emily Eh. ngu oryahangara. Oryahangara. Okyenga? Yes. Nikwo okubanza. Okay mwebare munonga nashemererwa.